Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра 20 ытла ҫын путса вилнӗ. Синкер пулӑмсем ытларах чухне юраман вырӑнта шыва кӗнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та асӑрханулӑх пирки манмалла мар. Республикӑри ҫӑлавҫӑсем кун ҫинчен ҫине-ҫинех аса илтереҫҫӗ. Ҫуллахи шӑрӑх ҫанталӑкра ачасемпе танах аслисем те шыва кӗме юратаҫҫӗ. Анчах та асӑрханулӑхпа тимлӗх пирки маннӑран чылайӑшӗ шар курать. Кӑҫал ҫеҫ республикӑра 21 ҫын путса вилнӗ. Ҫав шутран тӑваттӑшӗ ачасем, иккӗшӗ ҫамрӑксем, тепӗр ыттисем вунпиллӗкӗшӗ вӗсем пурте 18 ҫултан пуҫласа 58 ҫула ҫитиччен пурте чӑвашла каласан те вӑйпитти ҫынсем. Ытларах чухне аслисем инкеке эрех сыпнӑран лекеҫҫӗ е пӗлмен-курман вырӑнта шыва кӗнипе хур кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та шыв ҫинче кашнине хӑйне тытма пӗлмелле. Паллах, ӳсӗрле шыва кӗрес ҫук. Иккӗмӗшӗ вӑл ятарласа шыва кӗрме хатӗрленӗ вырӑнсенче шыва кӗрме тӑрӑшмалла. Унсӑр пуҫӑр шӑнса кайичченех шывра ишсе ҫӳремелле мар. Ҫын тӑнне ҫухатма пултарать. Ҫавӑн пекех тарласан, ытла хӗвел ҫинче нумай выртсан, хӗрсе кайсассӑн тӳрех шыва кӗрме хӑнӑхмасӑр тоже ҫавӑн пекех юрамасть. Ачасем путни вара аслисен тимсӗрлӗхӗпе ҫыхӑннӑ. Хӑйсем тӗллӗн вӗсене шыва кӗме кайма чармалла. Юнашар чухне те вӗсене куҫран вӗҫертмелле мар. Ҫак эрнере, тӗслӗхрен, Канаш хулинче 11 ҫулхи ача путса вилнӗ. Вӑл юлташӗсемпе пӗве хӗрне аннӑ. Шыва чӑмсан каялла тухайман. Паянхи кун тӗлне республикӑра пӗтӗмпе 14 пляж ӗҫлет. Тата шыва кӗме ятарласа хатӗрленӗ 17 вырӑн пур. Вӗсенче ҫыран хӗррисене хӑйӑр тӑкнӑ, шыв тӗпне водолазсем тӗрӗсленӗ. Анчах пляжсенче те, шыва кӗме юрӑхлӑ ытти вырӑнта та, палӑртнӑ ҫӗртен шаларах ишсе кӗмелле мар. Шывӑн турачӗ ҫук тесе ахальтен каламан.